Les corbeaux sur la France ont jeté le malheur durant plus de 30 ans. Le ciel s'est obscurci de linceul. Le crime n'a pas de nom. Le criminel, pas d'autre visage que celui du sectarisme. La victime n'a pas d'autre délit que celui d'opinion. Massacre, assassinat, siège sans merci, combat, victoire éphémère, défaite amère. Soulèvement, soumission, apaisement, réconciliation ont mis à genoux les plus téméraires. Le tocsin n'appelle plus au massacre des protestants. Nul n'a réprouvé la Saint-Barthélemy. Le temps n'est pas encore venu de conjurer l'abominable. Les églises n'offrent plus le droit d'asile. Les temples sont saccagés. L'espérance a le souffle court des opprimés. La trêve a jeté le masque sur le visage de la violence. Les cris ne claquent plus dans le vent. Les couteaux n'appellent plus le sang. Mais les mots brûlent encore à l'intérieur comme autant de braises sous la cendre. Les clameurs se sont usées jusqu'au silence, en rumeurs, en murmures de confusion, pendant si longtemps de temps que la nausée soulève encore le cœur. La paix a des pieds d'argile. Les rues de Paris sont dans la boue. Quelques hommes sont encore debout. Ils marchent dans la confusion. Tout le pays de France entre en convalescence. Les chiens tirent la chaîne dans leur niche de chair. La misère aboie au fond des cours. Les hommes montrent les dents. Les crocs mordent la poussière. Quel déchirement dans ma tête, quel drame au tournant de la nuit, quel trou pour enfouir le trou. Quel Dieu implorer pour conjurer le courroux, quel être suprême, l'Éternel, le Dieu d'Abraham, le Seigneur des armées, le grand architecte, Yahvé, Jéhovah ou Allah. Dieu, en quelle famille réunir tes enfants afin que jamais plus le Fils ne renie le Père. En ces temps d'aventures incertaines, la guerre ouverte s'achève aux frontières. La France est souveraine. Le royaume a serti la couronne de pierres précieuses. Un roi absolu est maître en son royaume. Beaucoup d'hommes ne savent ce qu'ils sont et ce qu'ils ne sont pas, ce qu'ils cherchent et ce qu'ils ne cherchent pas, où ils sont et où ils ne sont pas. La plupart vivent en dehors d'eux-mêmes, sans rien savoir du monde. Ils ignorent le temple intérieur. Ils cherchent en vain les serrures de l'aube. Ils n'en possèdent pas la clé, et ne la trouvant pas, ils se perdent. Je ne sais pas ce que je suis. Un nom jeté dans le vent, un piétinement de feuilles, un homme qui cherche chemin. Qui suis-je? Un voyageur sans destination, un paysage sans horizon, un sentier perdu dans la forêt. Frappez, et l'on vous ouvrira. Je n'ai pas trouvé la porte. Une rumeur aux oreilles pointues murmure dans les rues de Paris. La ville, ronde, et tout enclose en ses murailles, tourne en rond comme un tourbillon d'eau. Les ponts s'engorgent d'une cohue de piétons et de cavaliers, de chaises à bras, de coches et de fiacres qui déambulent, qui se bousculent, qui virevoltent, qui s'entortillent. Les riches et les pauvres, les maraîchers et les pêcheurs, les lavandières et les blanchisseuses, les marchands et les gagne-petits, les ambulants et les artisans, les tire-laines et les coupe-bourses, les mercenaires et les filles de joie qui courent éperdument après leur tête. Le spectacle est permanent. Paris braillant, Paris grouillant, Paris à l'infini de ses flèches et de ses dômes, de ses pignons et de ses frontons, de ses maisons de bois et de torchis entassées là, pêle-mêle, dans le désordre improvisé de ses rues et de ses ruelles, de ses places et de ses impasses. Paris vivant, Paris vibrant de toutes ses cordes.
Bientôt, la rumeur se fait nouvelle. Un autre monde bat la semelle aux marches de l'océan. Un second monde de connaissance étend ses ailes. Un troisième monde de conscience cherche un espace de liberté pour s'élargir. Mais l'invisible reste à couvert. Il faut chercher entre les mots. Il faut soulever le manteau de l'anonymat, jeter la corde de reliance, mettre le masque de l'impersonnalité pour entrer dans la chambre de la découverte. Bientôt la nouvelle part au galop. Elle met la fièvre aux mots, elle met le feu aux lèvres, car les mots brûlent autant que la poudre. Quel embrasement portent les cœurs, quel écartèlement déchire les esprits, quelle vibration met l'âme en ébullition. Depuis longtemps, l'eau souterraine court sous le manteau de la résignation. D'abord quelques ruissellements dans les profondeurs, puis quelques mots qui montent en bulles vers la lumière, enfin des flots d'images qui prennent forme. Préparez-vous à explorer les montagnes, à visiter les vallées, à sonder les déserts, à découvrir les bords des mers, à descendre dans les entrailles de la terre. Notez les caractères des animaux et des plantes, les ordres des minéraux. Travaillez sans relâche. C'est ainsi que vous apprendrez les propriétés des choses. Préparez-vous à brûler les idées toutes faites, à labourer au plus profond, à mettre vos croyances au pilori. Une autre réalité se lève. Elle n'a d'urgence que l'affleurement d'une pensée libre et universelle. La rumeur se fait parole, elle enflamme les esprits. Le souffle du mystère la pousse devant lui dans un piétinement étouffé de mots jetés au hasard de la stupeur. Qui a perçu le premier placard? Qui a lu le premier billet? Je ne vois que des ombres. Le cycle s'accomplit. 1, 2, 3, des dizaines d'affiches placardées l'une après l'autre par des mains anonymes, des dizaines d'affiches sur les portes des églises, sous les porches, au carrefour et qui battent leurs ailes de papier aux quatre vents du mystère. Des centaines de billets hâtivement recopiés et qui vont de main en main, de bouche à oreille. Nous, députés du collège principal de la Rose-Croix, faisons séjour visible et invisible en cette ville par la grâce du Très-Haut, vers lequel se tourne le cœur des justes. Nous montrons et enseignons à parler, sans livre ni marque, à parler toutes sortes de langues des pays où nous voulons être, pour lever les hommes, nos semblables, d'erreurs et de mort. S'il prend envie à quelqu'un de nous voir par curiosité simplement, il ne communiquera jamais avec nous. Mais si la volonté le porte réellement à s'inscrire sur le registre de notre confraternité, nous, qui jugeons des pensées, lui ferons voir la vérité de nos promesses, tellement que nous ne mettons point le lieu de notre demeure en cette ville, puisque les pensées jointes à la volonté réelle du chercheur seront capables de nous faire connaître de lui, et lui de nous. Des magiciens sont entrés dans la ville. Ils célèbrent l'aube de l'universel. Sont-ils d'ici ou d'ailleurs? Sont-ils de chair ou d'esprit? Qu'importe le reflet. Qu'ils soient présence ou non, les visiteurs sont au portail. Quel collège séjourne en ces lieux? En quel séjour visible ou invisible? Au nom de quelle rose chercher la sagesse? Le cœur me bat d'exaltation, il appelle à comprendre. Si longtemps marché à l'intérieur de moi, à tâtons, en aveugle, si longtemps cherché l'invisible, que les mots se dérobent en même temps que les visiteurs. Quelle fièvre en mon sang, quel océan de renaissance, quel changement d'horizon. Les bras me tombent des épaules comme des sacs d'eau trop lourds. Le jour me fait défaut. Il arpente la ville, il déambule dans les rues,
sur les places. Il erre encore par les ruelles et par les impasses. Il piétine sous les porches et devant les portails. Avez-vous vu ceux que mon âme cherche? Qui sont-ils? Où sont-ils? Je les vois partout. Je crois les tenir. Je ne les trouve point. Je n'ai trouvé personne à qui parler. Il te faut chercher ailleurs, là où le fleuve coule dans la lumière. Ta vie est pareille au chemin de l'eau, qui prend sa course dans la nuit la plus épaisse du doute. Tu es source, et tu ne le sais pas. Laisse monter l'eau du silence, du plus profond de ton être. Laisse-la affleurer dans ton cœur. Elle est l'eau de la rosée, l'eau de ton âme, qui s'évapore vers le ciel. Dans quel méandre chercher la rivière? Dans quel vallon déserté par l'eau? Dans quelle ombre attendre le flux de la lumière? Rien ne peut élargir ma quête vers d'autres horizons. Je ne sais où s'enfoncent mes pas. Mes pieds sont de glaise, dans la glaise, plus lourds que les pierres. Comment m'arracher à la terre? Les plumes de l'aigle entravent le chemin du voyageur. Le lion rugit par-delà les frontières de l'Est. La violence ne s'est pas encore retirée. Elle a sécrété le venin du fanatisme. Les vautours de l'intolérance battent le ciel de leurs ailes immenses. L'Europe est en travail. Dieu, pour quelle naissance ou pour quelle mort? Un vent nouveau souffle sur l'Occident. Les anciens édifices basculent. Les valeurs fondamentales vacillent. La science bouleverse les fondations du monde. La terre n'est plus le nombril du ciel. L'œil s'aventure aux confins de l'infini. L'image de l'univers se dessine. La crise religieuse secoue les consciences. Que me faut-il faire? Lève le voile de l'obscurité, cherche la rose, ouvre ta poitrine au monde, abat les murs de ta prison, recule les frontières de ta vision. Le chemin de ta vie a besoin d'horizon, d'espace, de ciel et d'air. Le monde est en marche tout au centre de l'homme. Il a amorcé son chemin. Dans l'infiniment petit du cœur, le plus grand se manifeste, une graine de jour. Il faut faire le saut dans l'inconnu, oser la liberté de penser devant la mort des idées. Mon cœur, il est l'heure de t'ouvrir, de remonter comme un bouchon vers le ciel promis à la lumière. Dans le jardin suspendu entre terre et ciel s'épanouit la fleur. La rose donne le miel aux abeilles. Le ciel bourdonne de l'autre côté de la mer. Suis l'abeille, elle te conduira à la rose. Le silence réapprend à parler, mais les mots se figent sur les lèvres. Rien ne bouge. Prends conscience du changement autour de toi. Mets en toi la croissance du changement. Rien n'est plus important que d'en prendre connaissance. Tu es libre d'aller à ta rencontre, libre de te guérir de toi. Arrache-toi à tes craintes, prends le large, ne te retourne pas. Le passé est statue de sel. La porte s'ouvre vers le haut, le vent se lève, un grand souffle me pousse. Va, je te donne le bâton de pèlerin. Voici le manteau. La cordelière, tu la trouveras en chemin. Que les vents te soient favorables. Guide-moi. Tu es ton propre guide. Crée les images de ton voyage. Relie les images à tes émotions. Le reste te sera donné. Marcher avec le soleil dans l'aube balbutiante, chercher l'or de la lumière, ne pas regarder en arrière. Suis la course de l'astre du jour. Laisse ton ombre derrière toi. Elle n'a plus de poids. Voyage dans le visible et dans l'invisible, dans le temps et hors du temps. Qu'importe le bouleversement des événements,
Le mouvement est la force naturelle de la vie. Il s'inscrit dans la matière. Il lui donne son actualité. Je me fais pèlerin sur le chemin de tous les dangers, quand dangereuse est la vérité. Rude est chaque étape dans la brume du matin frileux, dans l'averse orageuse du soir. Lourde la fatigue du jour sur les épaules de la nuit, je suis pèlerin de ma vie, un proscrit, un exilé, un apatride à la recherche de la terre promise, un aventurier de l'esprit en quête de spiritualité, de paix, de silence. Un peu plus près de mon silence, à chaque pas, sans savoir pourquoi je marche dans cette certitude, sans savoir pourquoi ce chemin est mon chemin. L'appel du chemin ne prévient pas. C'est un maître imprévisible. Ne lui résiste pas quand il ouvre la porte. Il est pareil au coup de foudre qui met le feu aux poudres de l'amour. C'est à cela que tu le reconnaîtras. Rien ne sera désormais pareil sous tes pas. Tu as choisi d'aller vers tes frères, les hommes. Ils t'appellent là-bas, dans l'hier et dans l'aujourd'hui, comme ils t'appelaient déjà, il y a très longtemps de temps. Des hommes viennent de partout, des terres brûlées de l'Inquisition, des geôles de l'intolérance, des vallées de l'intuition, des labyrinthes des questions sans réponse, de la fuite éperdue de leurs rêves, de l'espérance en un monde fraternel. Ils vont pour 1001 raisons discordantes. Le mystère est leur seule raison. Ils ont cheminé si longtemps dans leur tête. À présent, ils avancent dans un autre espace d'humanité, vers un point de rencontre mystérieux. Rendre au chemin tout son sens, tel est le sens du chemin. Savourer l'exaltation du départ. Le pourquoi du voyage est impénétrable. Le comment appelle les pas, comme l'enfant apprend à marcher. La main droite du pèlerin ne connaît que le bâton où s'appuyer. Elle ignore les épines des fleurs sauvages, les pieds qui saignent dans la neige du matin. Le fleuve remonte de son cours. Où est la source de la lumière? Voyageur, rien ne peut t'arrêter, ni la houle de l'indécision, ni la force des vents contraires, ni la mauvaise fortune du hasard, ni les tempêtes battant le quai d'embarquement. Tu prends ton destin par la main, l'aventure humaine t'appelle, la lumière spirituelle t'éclaire, la mer s'ouvre par le milieu. Rien qu'une mer de sable, une immense clarté au loin. Le paysage se métamorphose. La chenille se fait papillon. Le bouton s'épanouit en fleurs. L'églantine n'a plus d'épines, la croix n'a plus de bras. L'homme est debout, comme une épée dans le fourreau de sa nudité. Il entrevoit sa verticalité. Il a traversé les éléments sans résistance. Il s'étonne de sa force. Une porte. Un rectangle de lumière éblouissante. Une lumière originelle, sans soleil, d'une intensité à nulle autre pareille. Une silhouette apparaît. Un visiteur. Un maître. Un sage. Homme, qui es-tu? Je suis celui qui cherche. Rien n'est plus important que ce voyage qui te conduit vers toi. Je me sens faible et sans voix. Que désires-tu? Trouver la vérité. Un véritable trésor est en l'homme. Il ne faut pas chercher plus loin. Que me faut-il faire? Il te faut creuser ta propre terre pour le dénicher. Les sages l'ont 1000 fois répété. Le mystère est caché en dedans de toi. Apprends à le reconnaître et tu te connaîtras. Ne te refuse pas l'insaisissable. Ne te ferme pas les yeux. N'étrique pas ton espace. Ne fractionne pas ta connaissance. Ne donne pas limite à ton univers.
Découvre la globalité de ton être. L'univers te ressemble. Tu es l'univers. Tu iras patiemment du connu vers l'inconnu, de ce que tu vois vers ce que tu ignores encore, des mondes visibles vers les mondes invisibles. Dans l'harmonie intérieure, tu perceras l'harmonie céleste. Immerge-toi dans l'unité du ciel et de la terre. Dans l'infiniment petit réside l'infiniment grand. Maître, quel est le but véritable de la connaissance? Ce n'est ni l'avidité de connaître, ni la curiosité malsaine, ni le seul plaisir du mental, ni la gloire, ni la notoriété, ni l'appât de gains illusoires, mais seulement de servir le plan divin dans l'éveil de l'humanité. Maître, quel est ton nom? Mon nom se confond avec l'esprit de la révélation de l'esprit, la pensée nouvelle. Le plus grand bonheur est d'œuvrer dans l'impersonnalité. Ainsi, de même, tu feras. Le temps s'est abrégé. L'homme est allé en un instant, par-delà les mers et les continents, d'un royaume vers un autre royaume. La rumeur vient après la clameur. Tu as fait taire ta rancœur. Ton cœur ne bat plus bataille de plaintes et de cris. Tu es digne à présent d'entrer dans le cercle intérieur. Fais un pas. Entre dans le cercle. Tu iras par-delà les frontières de papier. La non-patrie est ta patrie. Les grandes nations ont le cœur étroit. Les petites ne le sont que de nom, quand riche est le don d'elle-même. N'accroche pas ton âme à un seul pays. Sois libre d'aller où tu vas, d'effacer les barrières, de parler toutes les langues des pays où te portent tes pas. La terre entière est ta terre natale. Ta patrie, c'est le cœur des hommes. Une fenêtre haute s'ouvre là-bas, une ouverture éblouissante. Qui apparaît? Une ombre à contre-jour. Ne cherche pas la sagesse dans les livres, pas plus que dans les œuvres terrestres. La sagesse est dans le livre de l'homme. Ouvre-le. Ouvre-toi. Elle est en toi. Elle est en celui qui se contemple en toi.